No tervis kõigile, minu nimi on muidugi Haade Tanel ja täna siis, nagu näete, on mul siin käppas üles kaks videokaarte siis. Üks on siis 5600 XT, üks on 5500 XT AMD poolt, Asuse poolt. Ja täna siis checkin järgi need kaardid siin, et kui te olete omale arvutit ehitamas ja võibolla olete mõtlemas ühte mingisugust kaarti osta endale, siis võibolla tänane video natukene aitab teid, kuigi ülevaated on juba mingi aasta väljas erinevatelt inimestelt, võite neid vaadata, sest et täna ma testin kõike teste siin 4K resolutsiooni peal. Keegi ei ole väga 4K peal neid kaarte testinud, kuna nad on mõeldud 1080p ja 1440p peal mängimiseks, kuid siiski, kui hästi 4K peal siis hakkama saavad. Seda me siis checkime täna siin järgi. Ning kui tahate kaarte osta või mingit arvutit oma ehitada, muidugi tehke läbi mänguarvutit.ee, kasutage mu sooduskoodi HDTanel25, saate 25 eurtsi ostut alla. Aga kui head on siis need kaardid ja mida siis täpselt Asus siin pakub selle ROG seeria 5600 XT ja TUF, või tähendab ROG seeria 5500 XT ja TUF seeria 5600 XT-ga. Siis jah, esimene asi, mille juurde võibolla tulla on tõesti jahutussüsteem. Nii TUF seerial kui ROG seerial on siin päris viisakas jahutussüsteem. Mõlemad kasutavad seda Axial tehnoloogia ventilaatorit nende kaartide peal. Nüüd seal ROG seerial on üks ventikas rohkem isegi, kuid hiljem testides näete suhteliselt huvitavaid andmeid ka temperatuuridest, nii et püsige lainel siin. Aga jah, mõlemad kaardid väga hea jahutusega ja hindades siis tõesti nii palju, et 5500 XT maksab siin Eestis kuskil alates 180 eurost kuni kuskil 200 eurot natukene peale. Ja siis 5600 XT algab kuskil 280 eurost ja kui ma eksin, siis see TUF seeria 5600 XT maksab isegi kuskil 360 eurot. Nii et suhteliselt kalliks lähevad need kaardid, arvestades, et Nvidia pakub vastandeid nendele kaartidele isegi odavamate hindadega või vähemalt täpselt sama hinnaga. Eks ma sellest räägin natukene hiljem ka. Aga jah, jahutussüsteem väga korralik, väga viisakas neil, väga suured radikad peal. Voolu võtavad ühest 8-pinnisest voolupesast, mis on suhteliselt okei. Ja mõlemal kaardil on 3 DisplayPort pesa ja üks HDMI, keda siis huvitama peaks. Ja mõlemad kaardid omavad ka siis seda tagumiste backplate'i ka tagakaantsukest. Aitab natukene kaitsta kaardi ja võibolla natukene siis stabiilsem ka, et ei vaju nagu niimoodi lohku, kui paned oma korpusesse sinna. Ning nende jahutussüsteemide juures võibolla kõige lahedam asi, mis on siis see, et need ventilaatorid hakkavad tööle mõlemal kaardil alles siis, kui temperatuur tõuseb 60 graadini. Nii et kui teie korpuses arvutis on hea õhuvool, siis põhimõtteliselt need ventilaatorid kunagi ei tööta, mis on väga lahe. Ja lihtsalt ta hoiab nagu elu iga kokku ka nendel ventilaatoritel ja tavaliselt videokaartid on ventilaatorid need, mis tavaliselt kõige esimesed seda lähevad ja siis on vaja garantii tagant joosta, kui garantii veel alles on. Nii et see on väga lahe lisa, mida siis Asus pakub ja mille eest võibolla ma isiklikult nagu rohkem maksaks raha, et saada siuke jahutus. Ja võibolla veel üks väike asi, mille juures siin peatuda on siis RGB. Mõlemal kaardil on RGB süsteem olemas, aga nagu TUF seerial on mingi väike riba ja ROG seerial on väike ROG lookene, lihtsalt selle RGB-ga kaetud. Nagu väga minimalistlik, aga midagi on siin. Igal juhul, lähme checkime järgi siis, kuidas nad testides hakkama saavad siis 4K resolutsioonil. Ma lasen nad läbi mõlemad siis korraliku Inteli selle Z490 süsteemil, milleks on mul seal 10700K, 8 tuuma, 16 threadi protsessor, 3,8 GHz, boostib kuskil 5,1 niisegi. Nii et ülikorralik prose, et saada täpselt teada, kui palju on võimalik kaardisagedust välja saada nendest kaartidest 4K resolutsiooni juures. Nii et checkime järgi ja eks siis on natukene parem aru saama juba, kas see kaart on just teile mõeldud. No nii, alustame siis testimisega ning kõige esimene asi muidugi checkime järgi, mida siis temperatuurid teevad ja hetkel on siis masinas siin see 5500 XT ja nagu näeme siis temperatuurid on siin kuskil 55 kuni 57 graadi, hetkel siin isegi 58 ja see on siis tühikäigul ja hetkel ventilaatorid absoluutselt ei tööta, ehk siis põhimõtteliselt nagu passiivne jahutus siin. Ventilatsioon korpuses ei ole kõige parem, kuna kaant ei ole peal siin. Nii et ilmselt oleks natukene madalam ka siin veel.
Igal juhul laseme esimese mängu tööle siin ja tuleme hiljem siia tagasi ja võrdleme siis ja vaatame, kui kuumaks see kaart läks ja siis võrdleme võib-olla selle 5600 XT-ga ka seda asja. Nii, nüüd olen ma siis pannud selle 5600 XT-sia sisse ja nagu näeme, siis temperatuurid on iles tühikäigul kuskil 52-53 graadi ja tõusevad siin kõrgemal isegi 58, kui ma siin lindistan teile, ma pean lindistama seda ekraani, kuna siit kaamerast nagu väga ei ole näha aru saada, mis siin ekraani toimub. Aga jah, temperatuurid kuskil 53 graadi, 55 äkki isegi tühikäigul, kui lihtsalt surfata veebist. Ja laseme siis esimesed testid läbi ja tuleme hiljem tagasi ja tšekime, kui kõrgel temperatuurid siis tõusid mängudes. Aga jah, lähme esimesse mängu. No nii, alustame siis testimisega ning tšekime järgi, kuidas siis Assassin's Creed Odysseyse kaart hakkama saab. Mõlemad kaardid tegelikult. Ja mõlemad kaardid lasen siis läbi 4K resolutsiooni peal, kuna mul on korralik 4K 144 Hz monitor siin. Siis enamus teste, need kaardid on juba mingi aastake vanadeks, et enamus teste, mida YouTubest või internetist leiate, on tehtud 1080p ja 1440p resolutsiooni peal, kuna see resolutsioon on mõeldud nende kaartide jaoks ja kuna neid teste on nii palju juba seal, siis miks mitte, laseme lihtsalt 4K peal sõnud läbi ja kes tahab rohkem kohase sagedust näha, see võib alati ju madalama reso panna, madalama graafika panna nii edasi, sest et graafikasätted me jätame ka nii põhja kui võimalik, ainult telesingi ainult võtan maha siin ja tšekime järgi, kuidas ta hakkama siin saab. Driveriteks kasutan, kuulake ettevaatlikult 27.20.1.2.0.2.9.1.0.0. Väga hea töö AMD, väga selge aru saada, mis driver on. Igal juhul, jah, 5500 XT, täpselt samad sätted lasen siis läbi selle 5600 XT-ga, nii et mis on ikka, võtame benchmark ja checkime, kuidas ta hakkama saab. Nii, ja kuskil 32 sekundis siin alguses, üleval on siin see MSI Afterburneri kaadri sagedus ka, aga ma ei suutnud kuidagi seda kaadri sagedust seal suuremaks, FPS-i sai suureks, aga numbrid ei saanud. Aga jah, 22 kaadri sekundis siis siia linna vaatele. No ja põhimõtteliselt ta ei ole mõeldud 4K jaoks, eks, et te võite alati reso alla lasta 1080p peale ja noh, tõesti mingi medium sätted panna ja saate siin võibolla jää tõesti sinna kuskil 40 kaadri sagedus juurde kätte, aga siukene kaadri sagedus siis selle 5500 XT-ga ja mis peaks olema siis põhimõtteliselt kehvem, natukene kehvema kiirusega kui GTX 1660 Ti Super, mis on mingi 50 eurot odavam äkki või. Nii et jah, ma ei tea, mul ei ole nüüd seda superkaarti võtta praegu siin, et võrrelda niimoodi, aga netist uurides on näinud, et see 5500 XT jääb siis 1660 Ti Superile alla ja Super on odavam. Aga 23 kaadrit sekundis, eks ta siin mingi paar kaadrit sinna tänna, võibolla kõigub iga testiga. Ja mis on ikka, paneme selle 5600 XT sisse, mis peaks tegelikult olema suhteliselt samal tasemel kui RTX 2060 kaart. Nii et jah, saab olema huvitav ja võibolla siis võrrelda, kui suur vahe nende kahe kaardi vahel on, sest et see kaart maksab kuskil 180-200 eurot, siis 5600 XT on ju kuskil, mis ta on, mingi ligi 300 eurot vist. Jah, mis on ikka, tšekime järgi. Nii. Ja 31, 32, 30 sekundis 26, 23, kokku 17, 16. On see sama, see on, ei, see on 5600 XT ikka. Ma ole midagi vajast teinud, väga veider. Sama kaadri sagedus põhimõtteliselt kui 5500 XT-ga. Väga huvitav. Ma arvan, et see on tegu on lihtsalt selle kõrge resolutsiooniga, et 4K peal nagu ei ole väga suuri vahes enam. Et pigem tulevad need suured vahed sisse siis 1080p või siis 1440 resolutsiooni peal mängides. Aga kui panna 4K peale, siis väga erinevust nagu ei olegi. 5500 XT performib põhimõtteliselt täpselt sama hästi kui 5600 XT. Mis on päris huvitav. Huvitav võibolla, kui graafikat mingit low peale võtta või mediumile, kas siis on mingi suurem vahe. 20 kaadrit sekundis. Kas see ei ole mitte sama tulemus või isegi võibolla üks kaadrit kehvem tulemus?
väga huvitav. Igal juhul niimoodi sa ei hakka 5600XT siin Assassin's Creed Odysseys. Noh, muidugi kõik põhjas graafika, 4K resolutsioon. Aga ikkagi väga huvitav. Anyway, liigume järgmise testi juurde. Checkime, kuidas ta Warzone'is hakkama saab ja hiljem vaatame ka Grand Theft Auto 5. No nii, jätkame siis testimist Call of Duty Warzone'iga muidugi ning ja üleval siin vasakul näete seda MSI Afterburner'i framerate counterit. Ma ei tea, kui väga hästi te näete, 32 kaardit sekundis hetkel siin. Aga jah, mõlema kaardiga lasen siis kõik testid läbi täpselt sellistel sätetel, eks siis kõik asjad nii põhjas kui võimalik, 4K resolutsioon ja ainus asi, mille ma olen siis maha võtnud, on siis anti-aliasing. Ja mis nii ikka, võtame siin soolo lahti ja checkime, kuidas need kaardid hakkama saavad. Nii, ja 46 kaardit sekundis siin, ma olen rekordima ka, 32, 35... 37, 39, ma ei tea, kas see recording mul nüüd üles võtab seda kaadisagedust seal üleval nurgas, aga jah, kuski 39, 38, 40 sekundis võimalik mängida, aga mingid sätted võibolla mingi meediumi peal ja täitsa okei elamuse saab. Korra vaatame veel, mis ta siin lennukis ka teeb, tavaliselt siin läheb kõige madalamaks kaadisagedus 16, 15 15, 16, 15, 18, 19. Jah, väga ebamugav, väga ebameeldiv. väga ebamugav. Nii, ja siin on 36, 38 kaardit sekundis peame rekordima. Suhteliselt samaks jääb FPS isegi 38, 39 kaardit sekundis siin lennukis. Ja ma lähen siis selle maja katusele sinna. Võtame sealt mingi täpsema kaardisagedusega. Mina mõtleks, et kuskil 35 kaardit sekundis saate kätte siis, kui ostate 5500XT endale ja teil on mingi viisakam protsessor ka. Ja mis meil on siis? Lähme kiiresti siia vaatame. Siin on meil 44 kaardit sekundis. Ja vaatame siia 44 kaardit sekundis. Ja võibolla korra siia ka 40. Nii et ütleks seda niimoodi, et noh. 35-40 kaadet sekundis saaksid umbes keskmiselt kätte siis Warzone'ist. Aga jah, nagu mängitav on 4K põhkis graafika. Nagu mängitav on. Aga mitte midagi meeldivad. Samas, noh, kaart on ise ka nagu suhteliselt odav. Ikkagi küsimärk, noh, 1660 Ti on mingi 50 eurtsi veel odavam. 150 eurtsi ainult ja sama kaardi sagedus saate. Võibolla äkki on isegi natukene kiirem, ma ei tea. Pole otsaselt järgi testid niimoodi selle masina peal siin. Aga jah, paneme siis selle 5600XT ja sisse ja checkime, kuidas see siin samas hakkama saab. Nii, ja 46, 47, 43 kaadet sekundis siin alguses. Muidugi natuke teissugune koht siin. Aga 44, kuskil 10 kaadet sekundis äkki isegi parem tulemus keskmiselt äkki või? Vaatame, kohe lähme sinna maja katusele ka ja vaatame, mis seal täpselt kaadisagedus teeb ja ikkagi ei kukub ka siin 25 isegi. Aga no, mõtlen natukene teine koht ka. Kõik kohad ei pruugi olla nii madala kaadisagedusega. Oh my god, see on ikka 19 isegi osades kohtades. Aga vaatame siis seda, mis ta siin lennukis ka teeb. Ennem ta kukkus siin 17 peale vist või. 20, 21. 18 vist oli siin. Ja nüüd praegu on 23 kaadisekundis. Kuskil mingi 5 kaadit sekundis parem tulemus äkki. Lennukis siin 36, paneme rekordima korra. 37, kukub siin nüüd 33 peale. No jah, põhimõtteliselt suhteliselt sama kaadit sagedus jälle. Aga no, jah, on 4K põhjas graafika. Okei, huvitav, väga huvitav. Oleks nagu suuremat vahe ikkagi oodanud siin 4K peal. Ja 47, 45, 48, 48, 48, oh, 48. Lähme siis siia ja siin on meil 46. Ja kui me lähme siia, 41. Ja kuskil ütleks niimoodi siis jääb mingi 5-6 kaadit sekundis. Parem tulemus kui siis selle 5500XT peal, kuid 5500XT on ju kordades odavam kaart, võibolla mitte kordades,
aga kui arvestada, et 1060i super on odavam kui 5500XT ja on sama kiire, siis see 5600XT on kuskil 320 või 280 kuni 320 euro, mis kuskil seal ringis, siis 4K jaoks küll nagu väga ei ostaks mingi siukest kaarte. Aga enamus inimesed, kes ostavad 5500XT, 1060i super kaardi või 5600XT ei hakka mingi 4K peal mängima. Aga võimalik on. Ma arvan, et jah, kui siin mingi graafikasätted veel alla võtta, on natukene parem tulemus siin isegi. Aga jah, siuke kaasa sõverus siis. Liigume siis järgmise testi juurde ja vaatame, kuidas ta siis ka Grand Theft Auto 5 meil siin hakkama saab. No nii, laseme siis Grand Theft Auto 5 testi ka siin läbi selle 5500XT peal ja siis hiljem 5600XT peal. Ja kõik graafikasätted nii põhjas kui võimalik, siin nagu näete 4K resolutsioon. Ja põhimõtteliselt siis checkime ja võrdleme siis selle 5600XT ka hiljem siin. Ja Advanced Graphicus ka siin kõik nii põhjas kui võimalik. Ja peaks suhteliselt huvitava nägemuse andma, kui hästi sa hakkama saab siin. Nii, ja 37,7, 36, 35, 40 kaadrit sekundis siin 5500XT-ga ja no, enam-vähem niimoodi võibolla võis ennustada ka siin, et ta kuskil sukkane 30 kaadrit sekundis spiigistab välja 4K resolutsioonil, kõik nii põhjas kui võimalik, aga no vaatame, laseme testi läbi siin, checkime tulemust, vaatame, mis temperatuurid tegid ja siis laseme kõik läbi ka 5600XT peal. Saame väikese võrdluse. Aga jah, nagu lööme siis kaalsagedus tegelikult ei ole nagu otsaselt kõige hullem ju. Et kui mingi hiire ja klaviatuuriga võibolla on natukene kehv mängida üks kaalsagedus juures, aga nagu puldiga otsaselt väga aru saada ei ole. Et enamus PlayStation 3 ja 4 mängus ja kõik on 30 kaadrit lukus. Ja on keegi väga hädaldanud selle üle mitte väga, eks. 40 kaadrit sekundis siin. Jah. Pole paha. Vaatame nüüd, kui see lennuki test siin ka läbi sõidab, et vaatame, mis ta siin lennusõidu ajal teeb ja hiljem siis seal autoga linnas sõites. 28, noh, jah. Ütleks niimoodi, et ta on põhimõtteliselt täpselt siuke, nagu oleks mingi PlayStation 3 või PlayStation 4 mäng. Pult kätte ja põhimõtteliselt aru ei saa. Ja tegu on siis tõesti mingi 180 kuni 200 eurose kaardiga siin. 35 kaadrit sekundis, jah, aga samas ikkagi jah, 1660, isiklikult ma arvan, et ma ise võtaks selle 1660i superi. Kui juhuslikult miski pärast, ma ei tea, kas mingi pärast on mingi soodusmüük või midagi, et see kaart ei ole odavam või siis äkki sama hinnaga, et võibolla siis on nagu targem, aga ja ma alati ikkagi tahaks mingit Nvidia kaarti võtta, sest Nvidia teeb kogu aeg drivereid iga nädalaselt peaaegu. Kogu aeg uuendavad oma egast erinevaid tarkvarasüsteeme, mis on ka suhteliselt tähtsad. Mängud ei viskaks desktopile ja Shadowplay, mis töötab palju paremini kui AMD see Relive. Lindistab paremasse formaati ja nedasi. Aga jah, 43-44 kaadrit sekundis siin linnas. No see on juba täitsa mängitav, isegi hiire klaviatuuriga 40+. No põhimõtteliselt jah, nagu ikka. Kui tahate 4K peal mängida, täiesti vabalt saab. Lihtsalt võtke mõne graafikasätted võibolla mingi natukene alla. Aga jah, päris kena näeb välja kõik 4K peal siin. Igal juhul, kohe saab test läbi. Lähme desktopile vaatame, mis see tegelik tulemus oli seal. Vaatame, mida temperatuurid tegid. Ja siis võrdume selle 5600XT-ga siin. Ja nii, 38, 39, 40 kaadrit sekundis äkki isegi või ei ole. Ikka püsib seal kuskil 35-40 vahel. Okei, mis seal ikka? 36,2 kaadrit sekundis siis kõige see pikem pass. Mis pole üldse paha? Pole üldse paha. 4K kõik põhjas graafika, eks? Aga nüüd, kui tuleme siis temperatuurid juurde, siis me näeme, et videokaardi kõige kõrgem temperatuur oli 68 kaadrit sekundis. Või 68 kraadi. Mul lähevad sõnast asja siin. 68 kraadi ei ole nagu kõige hullem, kõik, mis on mingi alla 70, alla 80 on täiesti fine. Kuigi, jah, mingi RTX 3080 oli isegi võibolla jahedam, ma ei tea, võiks olla jahedam võibolla. Aga ikkagi, ta on piisavalt jahe ükskõik millise videokaardi jaoks.
Anyway, paneme selle 5600 XT siin sisse nüüd ja laseme siis ka GTA 5 siin läbi ja tuleme siis samamoodi siin temperatuurid juurde ja igal juhul, põhimõtteliselt siukene oli siis 5500 XT. Jah, okei, aga 1660 super on parem. Nii, ja 49 kaadrit sekundis siin alguses, 52 siis 5600 XT-le. See on juba märgatavalt parem tulemus, kui siis eelnevates testides näinud olema võrreldes nüüd lihtsalt 5500 XT-ga. Okei. Aga siiski nagu 4K peal ikkagi nagu suhteliselt väikene erinevus, arvestades, et 1060i super on põhimõtteliselt 2 korda odavam. Et siis see 5600 XT on kuskil 280 kuni 320 eurot ja 1060i super on kuskil 160-150 eurot. Jah, raske nagu soovitada, raske soovitada. Aga ilmselt suuremad vahet tulevad sisse, kui te mängite 1080p, 1440p peal. Nii et, jah, ma ei tea, otsige mingisugust benchmarki võibolla siis nendele resolutsioonidele ka, aga minu testid saavad olema kõik 4K peal. 4K on tänapäeva standard. Igal juhul, 42 sekundis on alguses, lennutesti alguses 36. Suhteliselt sama oli minu arust ju selle 5500 XT, kui me eksin. 35, 37. Aga jah, näete hästi ära nagu kui väga kurnab tegelikult 4K resolutsioon ja kui võimast masinat on ikka vaja, et 4K peal kuskil 100 ligidele saada üldse. See on jah huvitav, et see on ju tegelikult suhteliselt kallis kaart ikkagi, ligi 320 eurot see täpne tuff mudel siis. Ja ikka ei suuda nagu üle 60 saada 4K peal. Aga noh, GTA on GTA, suur, avatud maailm, ilus, viisakas graafika minu arust siia vaani ja põhjas graafika hetkel siin. Püsib siin 45 peal kuskil niimoodi. Mõned asjad võibolla meediumile tõmmata ja saate 60 vabalt pluss kätte keskmiselt. Kas nüüd üle 100, see on võibolla väikene küsimärk siukene, aga see saate kodus ise nokitseda. Ja sõites siin 50, ei olegi üle 60, 53, 54, 51. Aga ikkagi 50 pluss kaadrit sekundiseks, mis on piisavalt hea, et mängida klaviatuuri ja hiirega, et on 60 ligital ikka. Ja võibolla mõned sätted lihtsalt siis meediumile panna. Anyway, test saab kohe läbi siin, tšekkime siis järgi, mis see täpne keskmine sagedus või nagu see kaadrisagedus tuleb siin ja vaatame järgi ka, mida temperatuuri tead, sest et nüüd see 5600 XT on ju natukene, nagu tegelikult ta ei ole suurem jahutus, aga tal on 3 ventilaatorit 2 ventilaatori asemel. Teoorias peaks nagu olema jahedam. Muidugi ta on veel kiirem kaart ka, eks? Oh, väga huvitav. Test lõppes niimoodi või? Okei, tavaliselt näitab seal mingi kuskilt õhust. Anyway. Ja nagu näeme, 46,6 kaadrit sekundis siis hetkel saime siin selle testi tulemuseks. Mis on täitsa viisakas nagu, et 60 ligidel ja see tuleb arvestada, et 4K põhjas graafika. Nii et võibolla on paar asja meediumile ja saate 60 sekundis keskmiselt kätte. Nii et 4K juures GTA 5 ei tohiks nagu väga suur probleem olla mängida. Ja kui vaatame nüüd temperatuure, siis maksimum temperatuur läks 65 graadini. Mis on kuski 3 graadi vist jahedam kui see 5500 XT oli, aga 5500 XT on 2 ventilaatorit peal, siin on 3. No, oleks võibolla paremat tulemust oodanud siin natukene. Igal juhul, siukene saab mu testimine siin olema nii 5500 XT kui 5600 XT peal ja mõeldavast oli mingit kasu ja oli huvitav teie jaoks ja mis siin ikka. Sellega piirdub minu testimine täna. No nii, ja nüüd kui olete siis näinud testide tulemusi, siis jah, väga, väga hämmastama pani ennast, kui võrdsed nad olid siis erinevates testides 4K peal. Ehk siis suurem erinevus tuleb muidugi 1080p ja 1440p resolutsioonil, kus tuleb nende vahe nagu suuremini välja, kus nad on mõeldud kasutamiseks. Aga 4K-t, kui tahate kasutada, siis põhimõtteliselt võite 5500 XT võtta ja vahest võibolla on kaader või kaks isegi kiirem kaart. Väga, väga kummaline. Aga jah, 4K peal, jah, huvitavad tulemused olid, ütleks niimoodi.
Igal juhul, jah, minu lõplik hinnaks saab olema nende mõlema kaardi jaoks 7,5 punkti 10. Mitte midagi fantastilisest, kuna Nvidia lihtsalt pakub natukene paremat lahendust, siis 1660i Superi puhul, mis on siis võitlemaks selle 5500 XT-ga ja põhimõtteliselt sama kiired kaardid, lihtsalt 1660i Super on mingi 50 eurtsi odavam veel, plus siis Nvidia driverid, Nvidia tarkvara ja edasi. Ja 5600 XT, mis sõdib siis 2060 RTX-iga, siis ka sama kiirus põhimõtteliselt, aga jällegi Nvidia tarkvara on minu arust ikkagi parem ja driveri tugi on parem, et alati kui mingi uued mängud välja tulevad, kohe on Nvidia väljas mingi uue driveriga ja see tähendab siis seda, et põhimõtteliselt palju vähem on mingisuguseid crash'e desktopile ja samuti ka Shadowplay, mis siis laseb lindistada mänge ja kõike muud, on töötab palju paremini kui AMD ReLive, mis on siis AMD poolt sarnane asi välja antud. AMD ReLive teeb mingi X-koodekiga asju ja minu mingi VLC player ei mängi neid ja teeb mingi audio eraldi veel kuidagi. Lihtsalt palju segasem on ja Nvidia on lihtsalt palju parem tarkvara ja üldse driveri tugi. Nii et kui on need kaardid sama hinna juures, siis ma alati lähen Nvidia poole just selle pärast. Nüüd kui teeb mingi Shadowblade või kasutaja rekordi gameblade asju, siis ilmselt on väiksem vahe teil nagu noh, driverid on siiski päris head AMD-l, kuid mitte päris ikkagi sellisel tasemel kui Nvidia-l. Aga jah, siuke kiire ülevaade nendest kaartidest 4K resolutsioonil. Kui ma oleks võibolla launch teil välja saanud, siis ma oleks võibolla teinud neid testi 1080p ja 1440p peal siin. Aga kuna ma teen seda ülevaadet siin mingi aasta hiljem, siis mõtlesin, et võiks natukene teistsugusem olla. Ma ei ole nagu väga näinud neid kaarte 4K peal testitud olema. Anyway, jah, 4K peal saavad hakkama, aga võtke lihtsalt siis graafikaset natukene alla ja ma arvan, et saate isegi täitsa okeilt mängida osasi mänge 4K peal, isegi suukse budget, selliste budget kaartidega või siis samade kaartidega Nvidia poolt. Anyway, siuke kiire ülevaade ja tänks, et vaatasite, mingi küsimus on alla kommentaaridesse ja see on ikka. Olgame osad, tšauki!